Мэҥэ Хаҥалас улууһун оҥорон таһаараччы бөдөҥ Майа комплекса уонна Хоту итиэннэ Дабаан кээпэрэтииптэр ынах сүөһүнү астыыр сыахтарыгар биирдиилээн чааһынай дьонтон ынах сүөһүнү тутан, бу күннэргэ астаан үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Сиһилии биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт салгыыр. Республикаҕа тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар олуктары уурар Мэҥэ Хаҥалас оройуонун оҥорон таһаарар Майа комплекс Хоту кээпэрэтиип итиэннэ Төхтүр нэһилиэгэр Дабаан хаһаайыстыба ынах сүөһүнү астыырга анаммыт сыахтарыгар үлэ-хамнас күөстүү оргуйар. Оройуон үрдүнэн барыта 132 тонна ынах этин бэлэмнииргэ сорук турар. Билиҥҥи туругунан 30 тонна ынах этин нэһилиэнньэттэн тутан, астаан, былаан 22 бырыһыан туолан иһэр. Убойнай пууннар билиҥҥи саҥа ирдэбилгэ эппиэттэһэн күүскэ үлэлии тураллар, үлэһиттэринэн хааччыллан тураллар. Забой кэмэ күүскэ хаҕаламмытынан тынах тигэр уонна убаһа этигэр мантан күһүн күүскэ үлэлиэхпит. Майатааҕы эти астыыр сыахха барыта уонтан тахса үлэһит күҥҥэ отучча сүөһүнү астаан бэлэмнииллэр. Сыах үлэһиттэрин таһынан дуогабарынан эбии үлэһиттэр көмөҕө үлэҕэ киирэн, былааны толоро соруктаах үлэлииллэр. Бэлиэтээн эттэххэ, билигин эриллибит эти төрүт ас диэн ааттаммыт бородууксуйаны атыыга таһаарарга бэлэмнээн тымныыга харайан туруораллар. Биһиттэн быйыл ынах этин тутутугар 5-6 тонна былааннаахпыт. Онтон бүгүҥҥү күнүн 27 тоннатын тутан олоробут. Оннуттан бу хаалбыт бириэмэҕэ былааммытын толоробут диэн онтон үлэлии сылдьабыт. Ылгыга түөрт ыла 2 тонна былааннаахпыт. Улахан аҥарын эмиэ тутан олоробут. Оннуттан убаһа этигэр былааммыт улахан 60 тонна. Сыах үлэһиттэрэ бэлэмнээбит эт астарын Мэҥэ Хаҥалас оройуонун оскуолаларыгар маныаха оҕо саадтарыгар тиксэрэллэр. Холобур, Майатааҕы Мичил оҕону сайыннарар киин сэбиэдиссэйэ Людмила Дьяконова кэпсииринэн, бүгүҥҥү күҥҥэ 205 киилэ эти сакаастаан сыах үлэһиттэрэ хайыы-үйэҕэ бэлэмнэммит эти аҕалан тиксэрбиттэр, онон оҕолор итии аһынан аһыыллар. Бу быйылгы үөрэх дьылыгар биһиги төрүт астартан эппитин полностью кинилэртэн хааччынан олоробут. Эт хаачыстыбата үчүгэй, оҕолор оттон ити барыта мииҥҥэ второйга барар. Бу курдук оройуоҥҥа тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар эти оҥорууга эппиэттээх кэрдиис кэмҥэ үлэ-хамнас тиигинэччи барар. Марина Трифонова, Гульнара Лукманова, Александр Шадрин, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.